Probando lavadora con ruido extraño. El cliente nos explica que no lava ni centrifuga. Al momento del desarme, nos percatamos de que era el resorte de transmisión. Cambiamos el resorte y pusimos uno nuevo. Armamos todo y probamos. La lavadora cumplió con éxito todo su ciclo de lavado. La lavadora cumplió su ciclo de lavado quitándose el ruido y completando su ciclo.